Karcho ajaimek along Karbi Artist Forum amaiphu Jiten Rongpi pen kacharipon amei along mei kepha lamthe chunbang Kolomsing Teron pensi jaiponlo. Nilip pen Karbi Anglong Singing Superstar Mega Audition along chepatedun pen theatre round along keledun atum aphan Karbi apoho pen archosi aning kepathedun lamthe KAF Nilip Province abidisar Boson Rongphar pensi jaipon. Theatre round angdeng an Nilip pen keledun atum ke Karlitang Riso Teron asopo Chandon Teron, Harthang Singnar asopo Birsing Singnar, Horen Teron asopo Elvin Teron, Sing Terang asopi Basapi Terangpi, Boson Rongphar asopi Birtika Rongpharpi lapen Sonjit Lekthe atum henlo. To, nangli men aso ne ho? Neli men Chandon Teron. Nangli labangso lun kelun komantu aningkan pensi nangli lason kecharlidun pangcheng? Neli lun kelun kapangcheng pu ke penang an aningkan ason dolo neli ha. Penang an ahut pen sitame lun kelun aphan abang ke neli ning hangpik. Ya lo. Lapen nangli la lun kelunji aphan tonic solfa pen nang further nangli musical class pini ta nangli lason ase ke anun ta do ma nangli? Neli lahai ave, athe dak nelitum non mat la Nilip area lapen Koilamati area abang ke dak inglong area lo, lapen lahaihui ason ason kacharliji aphan, music kacharliji aphan ladak abang ke kesung do. Laso apotsi neli ta methang kacharli lahai abang ke avedetlo, te methang abor-i pensi lapu non asonsi lun ponpo. Nangli la lun kelun koso alun pensi nangli ning kedok neilo, mane nangli ning chingsam neilo? Lun pon angbong pen. Neli lun pon angbong ke la aphrang abarim atum la Lapamsing Kro alun sitame neli ning dokpik aphrang ahut neli penang an ahut sitame la Jakve pu alun sitame neli la cassette isi abang ke neli methang pensi by heart ning dolaplo, laso ahut pen sitame. Sa non abang ke la Hindi film atum sitame non akimi atum abang ke neli la-an charlidunde sitame la abarim la Kumar Sanu alun ta ho, lapuson lapen Sonu Nigam alun ta ho, lahai abang ke neli masapsup lapusonsi charlidunbomlo, kethekpik lapu kali sita. Te nangli haladak kachepatedun ahut alun nangli a-line lun ponji ma? Oh. जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता था। Patumi, tarik 6 October 2022, Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along, Diphu Club along, dak Nilip pen sitame penang an chepate abangphu bangphi dolo. Laso angbong pen bang throk ke laso aron pen select ponlo. Lasi la ke-untang, laso selection along ke-untang aphan next round 23 arni si alangtum chepate ponthupo. Alangtum aphan best wishes lapen ahirjume arnam along hangpidunlo. Alangtum anse labangso chepate along mesen pen kelun un thek pen Nilip aphan nongme kevan pithekji aphan. Pen Karbi Anglong along jitu Artist Forum senglo, dak sitame nelitum Nilip along sitame isi a-branch Karbi Artist Forum Nilip Province pusi nelitum sengponlo, chiklo jonrai bengni si dolang committee, laso angbong pen sitame nelitum kamatha ponmek ke lalo, dak Nilip ahavar along paphihup adim lapen inglong adim sitame a-talent mokha do, lun kelun anat punon, kekan anat punon, kesoi keret anat punon, lapen hirjir anat punon, ketok kelang anat punon, jo lason a-talent do, lasi nelitum Artist Forum pen abang ke lalo, lason kethek atum aphan abang ke ansose angsong kerung pon, lapen ning keparung pon, lapen alangtum aphan ning kepathe pon abang ke nelitum non chot lake klem ponji kalilo, kevang jilang arni sitame nelitum klem ponpo. Si ilitum along non amat Nilip aphan nongme kevanpi ke lalo, Joyson Ingti Pungdong di. Tokolangso pen alangli cricketer sitame itum Nilip pensi klang ponlo. Si lake itum aphan chihok meme angtheklo. Si neli puthot Arnam along hirjume hang pen alangtum aphan best wishes pidun pen lamthe sebelas ton ko.